Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Héctor Adrián Váquez. Quiero recomendar al Instituto ICE, donde hice mi capacitación para soldador. Si bien amplié mis conocimientos, si buscas algo rápido, donde puedas mejorar tu conocimiento, te lo recomiendo, la verdad. Me sirvió bastante, muy intuitivo, digamos. Y lo mejor de todo es a distancia, no tenés que ir todos los días a lo que fuese, la verdad, recomendable.